Bameli baMosenogi batsi Dr Lebete nguye lebekahamba embili kulomklamo wekuhambisa letigulane la eSidimeni. Njengemyalo walona bekamphathisa wetempilo Cedani Mahlangu. HOD and Dr. Libete, you have to drive this process to provide leadership. These NGOs are dishonest. Double exclamation mark. Dr. Libete, do you agree that what the former MEC, Ms. Cedani Mahlangu, was doing was to instruct you to provide leadership and to drive this process? Yeah. Dr. Lebete uphindze waphika kutsi uke watsi lo mklamo kufanele uhanjiswe ngesikhatsi nekutsi indvunankulu waseGauteng David Makhura bekakhona ngalesikhatsi kutsatfwa letinye tincumo. What I'm saying is that I personally do not remember being in a meeting with the premier uttering those words or demanding that the project be delivered on time. MEC, yes, and the department, but I've never been in a meeting with the premier in that regard. Bameli baphindze betama kuveta kutsi Dr. Lebete bekatama kuveta kutsi bekangasiyo ingcenye lokutfutsa kwaletigulane ngekufundza emaminiti emhlangano bekangasiyo ingcenye yawo. Mosenogi utawuphindzilitwa ngemibuto ngalesitsatfu.